une hirondelle blessée, tenant sur une patte, et dans son bec un long cri d'agonie. Je connais dans ma tête la torpeur d'un été, un coin sombre et poisseux où grondent des monstres, aux gouffres immondes, aux frondrières de douleur, hideurs informes. Je connais dans ma tête un coin de fêlure intérieure, des murs de silence, papier tenture collé par-dessus, visage de terreur, grimaçant, gigotant. Je connais ce coin de vide où j'ai mis l'absence, bras avides désunis pour m'étreindre à la soif, à la mort, pente douce dans la démence. Je connais ces voix dans un coin de ma tête, dans un coin de planète, un bourdonnement d'épouvante. Je connais mes pulsations livrées au firmament. Dans l'attente que seule se pose la colombe, je connais mon cœur offert à la blessure dans le calvaire de l'évidement de la blanche orchidée. Je connais le poison. La terre est faite de sourds qui chantent des vésanies. La terre est faite d'aveugles qui fixent des yeux l'irréalité. Les cris s'élèvent au-dessus des magmas de colère. Le jour rouge strie les yeux de l'infâme. L'ivoire se noircit, les linceuls se déchirent, sang grumeleux, collé à la rétine. Partez avant qu'explosent les soleils de violence. Partez en d'autres lieux où sont écloses les fleurs. Marguerite, dans des champs impavides. Et moi j'irai où m'emportera le vent. Il faudrait d'autres lieux pour trouver la lumière, d'autres décors pour réconcilier l'harmonie. Il faudrait d'autres musiques pour toucher l'absolu, d'autres airs pour adoucir la douleur. Le silence se fait scalpel, charcute l'épaisseur de la surface, il incise la mémoire. Il faudrait d'autres instants pour comprendre les images, d'autres pellicules pour capturer les joyaux. Il faudrait d'autres visages pour raviver les élans. L'esprit appelle la raison. Sait-on qui hante les continents de pinceaux couleur d'ocre, de la pierre burinée, du rouge visqueux de la mort, du cri de la terre noyé sous les larmes? Sait-on ce qu'il faudrait quand les mains amputées ne trouvent plus leur corps? Sait-on ce qu'il faudrait? Il n'y a plus de place pour planter les œillets, les aligner le long du chemin, y voir des pépites briller au petit jour. La terre fourmille de ces maux incurables. Les cendres noircissent les récoltes. Il fut un temps où le terreau nourrissait les matins, grâce étaient les enfances, même dans les rudes hivers. Il n'y a plus de jour pour arracher les ronces, débroussailler les raidillons, y voir des éclaircies sur la ligne de l'horizon. La terre s'est remplie de fissures, profonds cratères qui déchirent ses coutures. Il fut un temps où le forêt recouvrait la planète et le vert et le vif orange coloraient l'azur. Sonores étaient les rires, même
aux automnes maussades. Il fut un temps où la terre était reine dans le vaste univers. Pas à pas, nous avons marché, suivi les ornières, traversé les déserts de sable où se sont perdues les larmes des hommes égarés. Nous avons cherché les lacs salés de nos pleurs, en quête d'une oasis où coucher nos plaies, la palmeraie salutaire, un havre pour enfin nous reposer. Longtemps, nous avons scruté les hémisphères, de l'équateur jusqu'au méridien, de latitude en longitude, fouillé les sombres amas, les ergues brûlants de soleil, trébuché sur les buttes de terre et de pierrailles. Et là, dans la sécheresse, des cœurs écorchés, impérissables souriaient des bouquets d'hortensias qui ont pansé notre regard. Et des bourgeons ont reverdi nos herbes mourantes. Je vous remercie. Nous allons faire une pause d'une dizaine de minutes et nous vous reviendrons avec de nombreux poètes et de nombreux univers.